Harddod blwyddi. Fel mae ar hyn o bryd, Rory Gregor o'r Alban yn y safle cyntaf. Chi'n cytuno efo yna, dwed? Ydw, mae'n hwrdd siapus, mae'n peth mwy atrodaddol fel Dylan o pan Dylan o mewn i'r wlad i dechrau. Asgwrn bach, cwt real main tenna, fel os fydden nhw'n cwt lygoden. Ie, mae'n debyg yn dwi'n dweud. A wrth Cymro wedyn, Edward Lloyd Jones o Gonwy yn ail. Ie, hwrdd sy'n aros mas y sgwâr, lled yna fe, hyd yna fe. A trydydd wedyn? Dewitt, Henry Dewitt o Gracie's Farm Durham. Henry Dewitt o Gracie's Farm. Yn trydydd. A fe wedi ennill sioe Swyddefrog yn ddiweddar? Nid gyda'r hwrdd yma, ond gyda hwrdd arall? Ie, gyda hwrdd arall, oedd e'n male champion. A dde penwsnaeth yn y progeny show oedd yn Yorkshire. Ar ein dau wyneb, cyfarwydd iawn yn pedwerydd ar bumed safle, Adrian a Myfanwy Roberts o San Clair Sir Gar. Ie, wastad yn neud yn dda yn y siow, dau hwrdd, debyg iawn, teipu beth byddai hi'n medd moyn. Achos chi'n abor y beirniad Louise Ellsworth o Ddyfnaint, a chi'n gweud bod hi'n edrych am deip tebyg iawn i chi? Ar ei, byddai hi'n, achos bod ni wedi bod yn y blynyddoedd mawr, fel o'n o pandelon o mewn, penna glas, o'n nhw'n llai o seis na'r ein, penna glas, asgwrn bach, rhai o maint na beth yw nhw ar hyn o bryd, ond cefnau nhw'n hymp yn eu cefnau nhw, ond carcas, cig, cynhyrchu cig yw nhw i fod yn. Er bod nhw'n fach, maen nhw'n ddigon, maen nhw'n dweud yn y fe. Ar ena, diwch ddim yn cael eu talu am goled a'n i foliau nhw. Na, a'r beir ar y bod yn drylwyr nawr yn troi nhw ar eu hochrau i weld nhw bob ongl, a nawr yn cymaru'r ail a'r trydydd. Chi'n meddwl falle wneithi newid nhw? Dwi ddim yn gwybod, heb o'ch chi'n allu teimlo nhw'ch hunan, mae'n galed i weud, os ffindiwch rhyw gwendid na rwle fe. Dwi wedi mynd edrych i fi o fan hyn, ond dwi ddim yn trafod y defed. Maen nhw'n crynu yn esgidiau erbyn hyn, achos mae'r eiliad ola yma yn hanfodol bwysig. All un camgymeriad fod yn ddigon nawr? Ari, mae rhywbeth yn bosib nawr. Mae'n gobeithio bod fi'n aros fan hyn, so dwi'n ail safle fe. Ie. Mae un yn gobeithio mynd lan, a mae'r llall yn gobeithio bod yn aros yn yr un safle yma. Ie. Mae wedi gwneud y penderfyniad yma'r un gyntaf yn siŵr. A mae'r gres sydd yn y cylch ar hyn o bryd yn ymharu ar y bryd yma hefyd. Dyn nhw ddim yn licio yr hail crasboeth yma? Na, gen dwi ddim yn licio fe chwaith. Na, pwy sy'n hyn? Na, dwi wedi ddim, defed yn mynd i cysgod ar un o'n y tirfiol pan mae'n y gytre. Ydyn. Wel, y beirniad yn cyflwyno'r gwobrwyo nawr. Rory McGregor sy'n wedi ennill yr hwrdd blwydd. Yn mynd yr holl ffordd i'r Alban. Diolch o galon chi, Yfon. Mynd i weld Rory McGregor nawr. Si, chwsi. You are sweating. I am sweating. Is it difficult? It's very difficult, yeah. But it's my first time showing here. It's been a 10-hour drive down from Aberdeen, so it's been worthwhile so far. Yes, and what's the history of this ram? He was out a ram that I bought at Carlisle to cross at Action Man. He was 4,000. That's about it. What's so special about the Welsh show? For one, the weather like this. Great sheep, great show, great atmosphere, just the whole lot. Brilliant. And the social aspect of it as well. Great to meet new people. So. And a very warm welcome to you back next year now. Yes, absolutely. You can't stay away now. Yeah, I know. Diolch yn fawr. Thank you. Ta-ra.